Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг боныхъӕд сӕхӕрстӕй нӕ уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ премьер Дзанайты Барис фӕсидт специалисттӕм къӕрцхъусдӕр уӕвын, цӕуыл ма дзырдтой аппаратон ӕмбырды. Абонӕй фӕстӕмӕ скъолаты ахуыртӕ райдайдзысты зарядкӕйӕ. Уӕнгтӕ райсомӕй айвазын куыд ахсджиаг у, ууыл сӕттынц хъуыстгонд чемпионтӕ дӕр. Тынг бирӕ фарстатӕ ӕвзӕры. Мӕ уыцы фарстатӕн дзуӕппытӕ ссарын ӕнцон нӕу. Агурӕм, ссардзыстӕм ӕви нӕ, уый та аивадуарзджытӕ сӕхӕдӕг раиртасдзысты. Ирон театры премьерӕ Шекспиры паддзах Лир сӕвӕрдтой цымыдисаг дуджы ӕууӕлты. Цымӕ цы уыдаид сӕйраг хъайтартӕ Уӕрӕсейы ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азты куы цардаиккой, уӕд? Фӕлӕ уал райдайдзыстӕм Туркӕй. Абон сӕумӕрайсомӕй фӕстӕмӕ дзыллон информацийы фӕрӕзтӕ хъусын кӕнынц горӕт Газиантепмӕ ввахс цы тыхджын зӕххынкъуыст ӕрцыд, уый тыххӕй. Зӕхх базмӕлыд, бон куы рбацъӕхтӕ, уӕд райсомы 4 сахаты ӕмӕ 17 минутыл. Ныккалдысты сӕдӕгай бӕстыхӕйттӕ, фӕмард цалдӕр сӕдӕ адӕймаджы. Куыд зонут, афтӕмӕй Турчы бирӕ цӕры ирон адӕмӕй дӕр. Цы баисты, зӕгъгӕ, Ирыстоны цӕрджытӕ дзурынц махмӕ дӕр. Чысыл раздӕр ныхас кодтам Турчы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Садреттинимӕ. Цы нын радзырдта, уымӕ байхъусут. Уӕ бон хорз! Дысон бонмӕ хӕстӕг Турчы дӕс горӕты зӕхх сӕнкъуысыди. Ӕмӕ ныры бон ныры сахат кӕй зонынц, уымӕ гӕсгӕ ӕртӕсӕдӕ адӕймаг амарди. Турчы цӕрӕг адӕм зӕххызмӕлдыл ахуыр сты, арӕх вӕййы, фӕлӕ ай ӕндӕрхуызон тыхджын иу фыдбылыз уыди, уымӕн ӕмӕ Сириямӕ дӕр ма ахӕццӕ и ӕмӕ уым, дам, дыууӕсӕдӕ адӕймаг амарди, зӕгъгӕ, зӕгъынц. Уыцы горӕтты чи цӕры, ахӕм ирӕттӕ дӕр ис. Мӕнӕн мӕ мыггагӕй ма хӕстӕджытӕ дӕр ис. Ӕмӕ телефонӕй семӕ баныхас кодтон, бафарстон, Хуыцауӕй бузныг, дзӕбӕх сты, уыдоны зонгӕтӕ дӕр дзӕбӕх сты. Ӕрдӕбонӕй Ирыстонӕй нӕ фӕрсынц, куыд стут, нӕхи ирон адӕмӕн исты йед ис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ахӕм фыдбылызы бон нын хицау кӕй лӕууыд, кӕй фӕрсыд, уый та адӕймагӕн стыр ӕхсызгон у. Хуыцау зӕгъа, ӕмӕ дунейы дӕр, Ирыстоны дӕр, Турчы дӕр сабыр цард уӕнт, дзӕбӕх ут. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Туркмӕ фыстӕг арвыста Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕхсӕнадон организаци. Йӕ уӕнгтӕ хъыг кӕнынц, Турчы цы ӕвирхъау цау ӕрцыд, уый фӕдыл. Кӕд кӕрӕдзимӕ дард стӕм, уӕддӕр ацы зын бонты уӕ фарсмӕ стӕм. Ӕнӕниз, ӕнӕмаст ут, фыст ис телеграммӕйы. Ӕндӕр хабӕрттӕ. Республикӕйы фӕндӕгтӕ хъуамӕ уой митӕй сыгъдӕг ӕмӕ бырынцъаг ма уой. Ӕдасдзинадыл бакусын хъӕуы хӕстӕгдӕр бонты. Ацы хъуыддагыл бакусын дзуапдӕттӕг кусджытӕн бабар кодта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Их фӕндӕгтыл фӕзынд, уӕлдӕфы температурӕ уазал кӕй у ӕмӕ мит донымхӕццӕ кӕй уары, уый аххосӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг боныхъӕд нӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн. Администрациты разамынд хъуамӕ уавӕрмӕ лӕмбынӕг кӕса. Ӕмбырды ма дзырдтой Санкт-Петербург ӕмӕ Красноярскы экономикон форуммӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Санкт-Петербургы нӕ республикӕ равдисдзӕн Мамысоны курорты ӕмӕ логистикон центры проекттӕ, стӕй IT-деревнӕ кӕй хонынц, уый презентаци. Дзанайты Барис ма иу хатт зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, социалон ахадындзинад цы объекттӕн ис, уыдоны проектон хыгъдон гӕххӕттытыл цыбыр рӕстӕгмӕ бакусын. Профилон министрадты уыцы фарста сӕхимӕ райстой. Глава республики поручал в рамках рабочей группы определить потребность районов в модернизации объектов капитального строительства в приоритетном порядке. То есть время было достаточно у районов, чтобы определить те или иные населенные пункты, где нам необходимо социальные объекты, развивать инфраструктуру, создавать инвестиционные площадки для поддержки бизнеса. Много раз об этом говорилось. Эта работа должна быть уже закончена у каждого из вас. Цӕгат Ирыстоны ӕвзарынц ирон ӕвзагмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕджы. Ӕркасты сӕ дӕсныдзинад ӕвдисынц 33 педагогы ӕгас республикӕйы. Архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Конкурсы фӕзуӕтты Алайнаг гимназмӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууын скъола. Ӕдӕппӕтӕй арӕзт у ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Хуыздӕрты бӕрӕг кӕндзӕн сӕрмагонд жюри. Сӕйраг нысан – мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты фӕлтӕрдзинад рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йӕ апарахат кӕнын. Ахӕм мадзалы фыццаг хатт архайын. Тынг ӕхсызгон мын у, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ иумӕ ӕрӕмбырд сты, стӕй адӕм се ргом фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕй здахынц мадӕлон ӕвзаг ирон ӕвзагмӕ, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ахсджиаг хъуыддаг у, тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕн дӕр. Цы диссаджы концерт равдыстой. Ахӕм рӕсугъд дзурынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ хъусынӕй сӕм нал ӕфсӕдын. Конкурс ахӕсдзӕн дыууын цыппӕрӕм февралы онг. Йӕхи хуыздӕр чи равдиса, уый Цӕгат Ирыстоны номӕй бацархайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты кӕронбӕттӕны. Ацӕудзӕн сентябры Хъӕрӕсе-Черкесы республикӕйы. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фарон мадӕлон ӕвзагмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕг кӕй сси Алайнаг гимназы минӕвар Бекъойты Янӕ. Мадзал арӕзт у педагог ӕмӕ зондамонӕджы азы фӕлгӕты. Фыццаг къӕпхӕны архайдзысты нӕ архайджытӕ иууылдӕр. Ӕмӕ дыууӕ конкурсы куы ахицӕн уой, уӕд сбӕлвырд уыдзысты 10 хуыздӕр ахуыргӕнӕджы. Уыдон сӕ тыхтӕ бавзардзысты дыккаг къӕпхӕны ӕмӕ уый хатдзӕгтӕм гӕсгӕ та нӕм сбӕлвырд уыдзӕнис фондз хуыздӕр ахуыргӕнӕджы. Ерма уыдон сӕ тыхтӕ бавзардзысты фӕстаг къӕпхӕны ӕмӕ афтӕмӕй равзардзыстӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕджы. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕмӕнгӕй зӕгъын хъӕуы ӕмӕ ацы ахуыргӕнджытимӕ стыр куыст бакодтам, уымӕн ӕмӕ сӕ рагацау ӕрӕмбырд кодтам. Бӕстон сӕ базонгӕ кодтам конкурсы домӕнтимӕ. Студентты хсӕн профессионалон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын. Ахӕм у Дзӕуджыхъӕуы студентты форумы сӕйраг нысан. Архайынц дзы ӕппӕт техникумты минӕвӕрттӕ дӕр. Мадзалы архайджытӕ ӕмӕ уазджыты размӕ студенттӕ рахастой сӕ хуыздӕр проекттӕ. Уыд сын гӕнӕн ахуырадмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕмӕ фӕрстытӕ раттын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы фӕсивӕд фидарӕй зонынц, фидӕны сӕ цард цы дӕсныйадимӕ сбӕтдзысты, уый. Цӕвиттон, ныр дӕр хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц. Арӕхсынц дронӕй пайда кӕнын, ӕнгуылдзты фӕдтӕ сисын, фыццаг медицинон ӕххуыс раст бакӕнынмӕ сӕ арӕхстдзинад алывӕрсыг у. Проекты тыххӕй радзурын ӕмӕ куыст равдисын мадзалӕн ӕрмӕст йӕ фыццаг хай у. Например, берем вот этот цвет, зеленый, и кисточку. Выливаем его на поверхность. И разравниваем кисточкой по всей поверхности, практически не нажимая на кисточку. Мӕздӕджы механикон-технологон техникумы студенттӕ та цымыдис кӕнынц адджын гуылтӕй, хӕрынӕн чи бӕззы, ахӕм карусельтӕ ӕмӕ шахмӕттӕ. Се скӕнынӕн бахъӕуы цыппар сахаты бӕрц. Уыдонӕй уӕлдай ма ӕнӕӕнхъизӕнӕй конд дзул. Бездрожжевой хлеб, мы его готовим на закваске. Закваска готовится, настаивается в течение недели. Бездрожжевой хлеб, он полезен тем, что в нем меньше губительных веществ для организма. Студентты форумы архайынц республикӕйы ӕппӕт техникумтӕ дӕр. Донавд профилон ахуырадон уагдоны минӕвӕрттӕ архайджыты ӕмӕ уазджыты размӕ рахастой сӕ хуыздӕр проекттӕ. Тематика, конечно, очень разнообразна. Это и патриотическая, это и показывают студенты профессиональные навыки, которые они получили в образовательных учреждениях. Это работы сделаны, все макеты, все работы сделаны руками студентов. Мадзалы дыккаг хай студентты хиуынаффӕйады раззагдӕрты форум. Йӕ архайджытӕн уыд ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕмӕ фӕрстытӕ раттыны фадат. Уый хыгъд ма ӕрдзырдтой фӕсивӕды патриотон хъомылад ӕмӕ ӕрыгон ахуыргӕнджыты дарддӕры рӕзты фарстатыл. Я вышла с инициативой «Давайте создавать площадки для общения с молодежью», потому что получается, мы там взрослые сами чего-то напридумали, сами продумали, как реализовать, какие, через какие механизмы и что делать, а вы в позиции исполнителей. И вот разве может в такой, собственно, среде формироваться лидерство и те компетенции, о которых мы сегодня говорим? Давайте вместе продумывать, какие мероприятия мы можем делать. Форумы сӕйраг нысан студентты ӕхсӕн профессионалон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын. Хъуамӕ зоной сӕ архайд республикӕйӕн ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын кӕй у, уый. Гӕзаты Зӕринӕ, Кцойты Тамила, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы скъолаты-иу ныр уроктӕ райдайдзысты зарядкӕйӕ. Уый спортивон проект «Заряжайся», зӕгъгӕ, ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Ахӕм хъӕппӕрис разынд 42-ӕм скъолайы ӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг Хуыгаты Дианӕмӕ. Сывӕллӕттӕ урок размӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ се уӕнгтӕ аиваздзысты. Дианӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, зарядкӕ хорзырдӕм фӕзындзӕн скъоладзауты зӕрдӕйы ахаст ӕмӕ ӕнӕниздзинадыл. Чызджы хъуыдыимӕ сразы сты республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады. Ныр проект ӕххӕст кӕндзысты регионы ӕппӕт скъолаты дӕр. Все приходят сонные, всем хочется развлечься уже с утра, и поэтому я считаю, что это правильное решение. А каждый день будут проводить разные чемпионы не только нашей республики, но и России. И одноклассники, и педагоги, и директор. Все мои друзья, знакомые, родственники. Все за меня очень рады. Нограф нывгӕнӕг ӕмӕ публицист Тугъанты Махарбеджы сфӕлдыстад ӕмӕ цардвӕндаг хуыздӕр базонын. Уыимӕ канд йӕ биографи нӕ, фӕлӕ ма ирон аивады цымыдисаг ӕмӕ ахсджиаг цаутӕ. Аивӕдты факультеты декан Атайты Мадинӕ бакаст лекци Дзӕуджыхъӕуы лицейы ахуырдзаутӕн. Урок бацӕттӕ кодтой «Ученые в школы» проекты фӕлгӕты. Сбастой йӕ Уӕрӕсейы наукӕйы бонимӕ. Акцийы фӕлгӕты профессортӕ, академиктӕ ӕмӕ наукон кусджытӕ хай кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕй скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн. Мадзал архайы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дӕр. Иннӕ урок профессии будущего ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы дыууынӕстӕм скъолайы. Кажется, очень важно, что ребята, математики, такие вот физики, далеко не лирики, сегодня получат очень важную информацию о огромном вкладе в духовную культуру нашего народа, который своей жизнью сделал Махарбек Сафарович Туганов. В последнее время вот этот запрос на духовную культуру, на осмысление себя в этом мире, на такое ощущение, что люди находятся в поиске точек духовной опоры вот в сегодняшнем мире. Поэтому, мне кажется, это очень позитивный и необходимый опыт, который мы будем еще продолжать. Ацы бон 6 февралы 1989 азы йӕ цардӕй ахицӕн Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр, Монголийы Республикӕйы хъӕбатыр инӕлар Плиты Иссӕ. Йӕ ӕхсардзинады тыххӕй бирӕ хӕрзиуджытӕй хорзӕхгонд ӕрцыд. Ленины ӕхсӕз ордены кавалер, Сырх тырысайы ӕртӕ ордены, Суворовы фыццаг къӕпхӕны дыууӕ ордены хицау, Кутузовы фыццаг къӕпхӕны орден, ӕгӕрон сты Плиты Иссӕ цы хӕрдзты бацыд паддзахадӕн, йӕ фыдыуӕзӕгӕн, уыдон. Канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма ном скодта ӕгас Уӕрӕсейӕн дӕр. Плитӕ Иссӕ у Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы кадджындӕр хӕстонтӕй иу. 44 азы рацыд йӕ мӕлӕты бонӕй. Кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уыдзыстӕм ахӕм кадджын ӕфсӕддонӕй. Къарол Лиры зындгонд истори ныр ӕнусты сӕрты дӕр у актуалон. Ацы хъуыдыйыл хӕст сты куыд ирон театры режиссер, афтӕ сфӕлдыстадон къорд дӕр. Сюжетмӕ гӕсгӕ Шекспиры зындгонд трагедийы фӕрцы равдисӕн ис Уӕрӕсейы нӕуӕдзӕм азты зын цӕрдтытӕ дӕр. Мадӕлон ӕвзагмӕ та ратӕлмац кодта поэт Джыккайты Шамил. Реалистон декорациты фӕрцыты спектакль рауад ирд ӕмӕ цымыдисаг. Кӕронбӕттӕны та театрдзаутӕй алчидӕр ӕнӕмӕнг цавӕрдӕр фӕрстытӕн ссардзӕн дзуӕппытӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕрра къарол йӕ паддзахад йӕ чызджытыл байуӕрста. Уыдон та хицаудзинадыл тохгӕнгӕйӕ сӕ фыдыл хъоды бакодтой. Уӕвгӕ йӕ бинонты ӕхсӕн иунӕгӕй кӕй аззад, уый нӕу уацмысы сӕрӕвӕрӕн. Йӕ мидис арфдӕр у. Къарол Лир ирон театры сценӕйыл Шекспиры ӕнӕмӕлгӕ уацмысы хъайтарты ахӕссы Уӕрӕсейы нӕуӕдзӕм азтӕм. Уӕд алыварс бӕстӕ уыд змӕст, фидӕн та уыд ӕбӕрӕг. Пьесӕйы ног алӕвӕрд театрдзаутӕн саразы ӕппӕт гӕнӕнтӕ, цӕмӕй ацы уацмысмӕ цӕхгӕр ӕндӕр цӕстӕй ӕркӕсой. Мӕн цы фӕнды зӕгъын ӕмӕ мӕ рыст цӕй тыххӕй у, цӕуыл хъуыды кӕнын, ӕртӕккӕ бӕстыл цы цӕуы, мӕ мӕ адӕмы хатт цы уавӕрты бахаудтой, уыцы хабӕрттӕ сты ацы пьесӕйы фыст. Ацы пьесӕйы мӕн фӕнды, цӕмӕй зӕгъон нӕуӕдзӕм азты тыххӕй цы, цы мӕнӕ цы рӕсугъд ӕмӕ тыхджын бӕстӕйы цардыстӕм, уыцы бӕстӕ куыд куыд фехӕлди, уый мӕ фӕнды зӕгъын ацы пьесӕйы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы пьесӕйы алцыдӕр ис. Ивы рӕстӕг, фӕлӕ нӕ ивы адӕймаджы миддуне, хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕрты ӕхсӕн ахастдзинӕдтӕ, гадзрахатдзинад ӕмӕ адӕймаджы фыдуынд чи кӕны, ахӕм митӕ раздӕрау сты актуалон. Ацы пьесӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Джыккайты Шамил, афӕдзӕй фылдӕр та йыл куыстой театры. Тынг бирӕ ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕры Лирмӕ. Цӕмӕн дих кӕны йӕ паддзахад, цӕмӕн фӕрсы йӕ чызджыты, фылдӕрмӕ чи уарзы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ цы быцӕу рауайы се хсӕн, йӕ чызджыты хсӕн ӕмӕ ӕхсӕнады хсӕн ӕмӕ Лиры хсӕн, уый уым тынг бирӕ фарстатӕ ӕвзӕры. Ӕмӕ уыцы фарстатӕн дзуӕппытӕ ссарын ӕнцон нӕу. Агурӕм, ссардзыстӕм ӕви нӕ, уый та аивадуарзджытӕ сӕхӕдӕг раиртасдзысты. Рухсытӕ ӕвӕрд раст цыма дзы миттъыфылтӕй уары, уыимӕ ма мигъ ныббадт. Сӕ асмӕ гӕсгӕ цымыдисаг, уыимӕ биноныгӕй кӕуыл бакуыстой, ахӕм сурӕттӕ. Уыдон та режиссер спектаклыл кусгӕ цы хъуыдыйыл хӕст уыдис, уый раргом кӕныны ирд ӕвдисӕнтӕ. Уӕвгӕ, нӕ ног хъуыды дзы бавӕргӕйӕ гӕнӕн дӕр нӕ уыд. Уӕдӕ Чайковскийы ӕнӕмӕлгӕ классикӕ нырыккон репертуаримӕ у фидар баст. Лебединое озеро ирдӕй ӕвдисы, уӕды рӕстӕг цы зын политикон уавӕр уыд, уый. Уӕд алы телевизорӕй дӕр зӕлыдысты дунеон классикӕйы мелодитӕ. Спектаклы музыкалон фӕлгонцыл та бакуыста композитор Ольга Шайдулина. Думала, что мне будет сложно с языком, но на самом деле, опять-таки, может быть, потому что я практически наизусть знаю Лира в переводе на русский, и я только иногда спрашиваю, о чем он говорит, что, что, что за слова, когда не улавливаю там совсем. Но в целом для меня этот язык, и где-то может быть такая интересная штука, что когда я слушаю язык и не понимаю дословный, то есть для меня есть определенные такой опыт новый, что я текст воспринимаю как некий фонетический набор, как звукоряд какой-то. Это тоже интересно. Шекспиры сфӕлдыстад у раст къарол Лиры хуызӕн ирд ӕмӕ цымыдисаг. Йӕ ӕнӕмӕлгӕ классикӕйы нырыккон хуызы куыд раздӕр, афтӕ дзурынц цардыуагон темӕтыл, цавӕрдӕр фарстатӕн дзы агурынц дзуӕппытӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Галабаты Аннӕ, Бититы Давид, Ирыстон хабӕрттӕ. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты ерысты кӕронбӕттӕн къӕпхӕн хоккейӕ фӕцис. Архайдтой дзы 14 азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, ахӕм спортсментӕ. Аланский барсы командӕ ахъазыд Ростовӕй ссӕуӕг къордимӕ. Фондз цыппар хыгъдимӕ фыранктӕ фӕуӕлахиз сты. Дыккаг бон та цыппар ӕртӕ хыгъдимӕ ӕнтыстджындӕр разындысты уазджытӕ. Фембӕлдтытӕ рауадысты цымыдисаг. Къуырийы кӕрон алайнаг фыранкты хоккеисттӕ цӕуынц Сочимӕ. Уым хъуамӕ фембӕлой бынӕттон Черноморимӕ. Мне хоккей по душе, потому что это командная игра, командный вид спорта, потому что тут все за каждого будут до последнего, потому что этот спорт закаляет в тебе мужчину. Ну, и ты еще бываешь физически здоров. По итогам, если мы выйдем на первое место, будет очень хорошо. Мы прославим опять-таки свою республику и докажем в очередной раз, что в Осетии очень хорошая и сильная молодежь. Подбадривать приходится всегда. Ну и тренеру нашему надо отдать должное, он всегда и в тонусе их держит, где надо приголубит, где надо поругает, поэтому ему за это большое спасибо. Дарддӕр эфиры кӕсут вечерняя смена программа «Моя Амона». Газацаты Алана ныртӕккӕ ис нӕ студийы, мӕ йын дӕттын ныхасы бар. Де зӕр хорз, Алана. Добрый вечер, Феликс, спасибо. Как не попасть в печальную статистику и не стать жертвой угарного газа? О важном и нужном поговорим в нашем эфире уже совсем скоро. Вместе с вами поздравим с успехом победителя конкурса «Воспитатель года» и отметим трехлетие школы космонавтики. Станем ближе к звездам. Оставайтесь на связи с нами. Бузныг, Алана. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.